Pamiarsa, Dinas Perhubungan Kabupaten Badung pacang mademang lampu penerangan jalan umum, LPJU, ring wewidanganipun. Pemademan LPJU ring samian wewidangan pacang kalaksanayang ngawit rahina Saniscara tanggal 13 Maret warsa 2021, galah 10 wengi ngantos wusan pamargin Nyepi. Kepala Dishub Kabupaten Badung Anak Agung Ngurah Rai Yudha Dharma matutang indik pemademan LPJU sane kalaksanayang sajeroning ngwardiang pamargin Catur Brata Panyepian sane pacang kalaksanayang rahina Redite tanggal 14 Maret warsa 2021. Lampu LPJU pacang mawali kaidupang ring rahina Soma tanggal 15 Maret ngawit galah 4 sande. Pamargin inucap taler pacang kalaksanayang olih petugas LPJU Kabupaten Badung. Manut Ida, pamargin penerangan miwah pemademan ring genah sane sampun kajantenang mangda kalaksanayang pimpinan lembaga, organisasi utawi anggotaipun ring genah sane wenten LPJU. Nanging yening wenten LPJU kantun idup ritatkala pamargin rahina Nyepi, paiketan Ida ngaptiang saking lurah, perbekel utawi kepala lingkungan sane mapaiketan sane mademang antuk nenten ngusak instalasi jaringan lampu. Santukan wenten LPJU sane mapasang nganggen saklar tur nenten wenten pengaliran setrum saking gardu sane ngawinang lampu inucap kantun idup. Lianan punika, paiketan saking desa taler mapangapti mangda nyumekenin sadurungnyane antuk nabdabin mangda mademang lampu ritatkala rahinan Nyepi digelis kamargiang. Sajeroning nguningayang panel-panel jaringan LPJU ring wewidangan soang-soang, aparat desa kaaptiang sida maprakanti sareng LPJU ring wewidanganipun. Parwata Bali Post nguningayang.